Wirapati. Mangkin Ida Déwa Uma dumadak sané kunang mercapada. Ring dija? Ring dija sané mangkin Ida malinggih? Nika té mawinan. Iya. Kebetulan masih paling kunang jagat. Weruh Wirapati. Linggih Ida Hyang Betari Uma. Wénten jagat sekala kelawan niskala. Kakedéng pancana sira jani sing jadi lén. Wadah, pepardih Ida Hyang Maha Kuasa. Nika té mawinan. Tuan surut-surut jani mangkin. Banyak di sekala. Mrestiti. Mrestitiang jagat, mrestitiang nanggo, mangda digelis. Minakadi jagat. Kénak, rahayu sekali sejati guna. Wih, wih, pemedal, wih. Wih, Mémé Déwa Ratu. Dari Sabang sampai Merauke. Wih, jebul. Dadi té mawinan. Ritatkala mawangun suara raja karya, nani suara pangabdi. Maturang sembah. Lajeng ring Ida Hyang Pramukawi sané prayangan pilih. Luhur kayangan busa dasar. Semuyung lantas panjang kué petampiang. Ngerti jagat mangda gelis rahayu. Mangda kembali. Mangda Ida ring luhur, mapaica nugraha. Napi sané kapian majeng ring pamedek sareng sami. Pang sing pocol. Bilang wai ngrestiti. Kemo mai. Pang ada cita bakti. Pang sing keterus sampai ke benang lain, bayan, yan, dan di bangkang yo. Suwun ngraos kéto. Ni wadah. Wujud bakti. Iraga nini. Ada di mercapada. Ngiring lantas pamargan Ida Hyang Betara Wisnu. Wah, yén kéné panjak di sekala, wéh. Ija Ida ring niskala. Sané mangkin, uniang titiang mangkin. Napi mawinan Ida Hyang Betari Uma, betul adi undang jagat mayapada. Rén sané dumun, Ida kauji antuk Ida Hyang Betara Siwa. Uduh, uduh. Rabingsa manira sang Hyang Déwani. Réning beli sukan dahat pisan. Uduh. Padi. Lelahan beli tamu mrika ring jagat Mayapada. Arya beli empahan lembu putih. Jam suwé ida. Tumedun ning gudang jagat. Malih rupa lantas Ida Hyang Betara Siwa. Dadi bangun sapi dadi pulang. Rekam antuk putran Ida Uda cedi-cedi Betara Kala gitu Betara Siwa. Nang tenungan engkén di pelaksanaan Hyang Ida Uda ring jagat Mayapada. Kacingak lantas ring layang lembang. Wéh. Ri sampun napak ento ring kayangan Sukaloka, waduh, Déwa. Yakti saja bakti di Déwa, Déwa, saking Déwa. Sakéwala kéné pelaksanaan di Déwa. Wéh, tingkat kala nika. Mamurti Ida Hyang Betara Uma matemahan Durga Murti. Ané kunang sétra Gandamayu. Uduh, adi-adi sang jegég Déwa, kandika Ida Hyang Siwa. Réning Déwa, mapawakan buta sané mangkin mapawakan ayu. Sing menang Déwa ngoyong di giri swarga. Sané mangkin tumudun pagita ané kunang jagat Mayapada. Mracakin ané kunang sétra Gandamayu. Kéto ling Hyang Betara Siwa. Nah, né jani dadi dija kadén tongosé Ganda Bayu. I Déwék tumbén lantas mai. Pacang I Déwék dadua nyelaka ring Hyang Betara Wisnu, Dut. Dut, kata lo, Dut. Kén, Beli. Mai, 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 kirian. Aduh, di pojok. Tajak surya, Dut. Cai telu kerapak, keripik, kerapak. Dah, Beli, sebak, sebak, itu dah, Beli. Yén sing sebak-sebak awak itu. Tuh yang ranang sing itu. Itu, enggak ada. Jemet bang, cai nah, Gebrasan, gebrasan, gebrasan. Are you ready? Waduh, are you ready? Aduh, Kak, aduh. Ah, bang itu, bang itu. Ah, bang itu. Oh, begitu, begitu. Tepuk tangan buat penabuh ini. Penabuh sigap. Pakai lengkeng, pakai ini, pakai apa nih? Ini ada pemuda harapan banjar. Oh, harapan banjar nih, Bo. Waduh. Kirian jadi kéngkén, cucu di lagu mai, kebetulan tuh gitu, deh. Beli apa, ranah sebak-sebak, nih semangat, lalu nanti nutup, jangan bingung, jangan. Terus, wow. Pernikahan sesuunan cai, pernikahan sesuunan beli ke yang bertemu Wisnu. Udah, ya, lagu mai, betul, nanti pulang jaga, sejaga, deh. Beruruh nih, ke yang Betara Siwa, ke yang Betara Siwa, ring dija. Oh, paling ulian paling utang-utang nampah, ngerereh. Yén jani raga ajak dadua paro dadi tepedul ring gunang jaku sing raga tawang. Ade. Yén idupan bakal mek raga ngerti masih. Paling ngerti. Tahu. Ntar misi belok kanan, belok kanan, belok kiri. Sini, sini, buka dah punya temu sampai. Misi terus tulisan. Kenapa tuh? Tuh cai saya kemau. Cepat kan kamu gemek. Saya ujung-ujung dia kamu bicet gitu. Aduh, berat. Kuliah hobi, hobi. Tuh, pada hobi itu sudah. Nah, tapi apa nih? Apa yang masuk langsung di bangsa gitu ya? Mangga aja kira nyungsung kauripan di jagat Mercapada itu kan tuh. Bener, Bong, udah ngerasa betul beli ini. Nah, jangan mesti kita bang selepan deh, udah kemenok, pang kadang luang. Nih, mau artinya kadang biasa raga mau balik nak, jadi raga mau balik yang nih. Aku sing ngerti raga mau balik ya. Balik raga. Aku kelebihannya raga nih apa sih? Pas rame lagi, wah, macam wah, kita sampai sampai itu kesang-kesang bayu di jantungan macam pisau pribadi. Nih, mau beli kekerasan gerak nih, jadi itu udah tadi kekerasan gerak selama ini. Sejeblok langsung itu ceblok saya tadi pertama modal di bawah itu aja. Dia lucu dong. Yang penting lagak selalu ada. Lagak selalu hasil menentukan belakangan. Gede melah ya sing melaksana baru sing tawang beli melah tuh. Nah, sing tepuk anu madan beli muluk. Ya di lagu melaksana ada pada melihat pasti dia bisa memang pemenang. Ya ini termasuk asal kena kini sing balik itu sing tadi. Gelor pangkung daging semua. Dajang pura dalem gelor Rajapati, ibarat belah itu, itu. Dija bumi ada dalem Rajapati semua cetro. Apa suwene itu ada tuh? Bener. Harus lagak sama jek semua, apa ada semua yang ada tujuan pasti ke bijau. Bener, ada dua ruang bini itu. Oh, ini sing tadi pasangan. Makanya bijau-bijau semua jek Sumanto sih ada. Itu berat kan sih. Sing kita, Don. Bener, saja. Oh, iya, tuh, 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 tinggal, tinggal, jadi raga baca tinggal ini. Utusan ini tadi yang Betara Wisnu aning nang swarga, yang kini lantas pedangga. Banyak ijo riki sing kita, pamekas ngaturan minok tadi. Karya agung riki ring kayangan Puseh Dasar, tuh. Banyak suba uyung nyaksiang. Oh, aturang sembah, sing nyaksiang mantan. Atur sembah nunas ica ring Ida Hyang Pramakawi ini kan tuh. Sané peprayangan mriki sing itu, Mas. Mangda kapaica, sabu apa sané kapiang sing itu tuh. Iraga blok-blok ini kadén doang. Nak liu, nak. Oh, demen kadén sudah misi. Demen kadén, kadén demen. Oh, yén mau demen, kudu demen masih masalah. Gedé, cai piang. Sesabun betawang baru timpal orang demen, Pak, iya, beda. Oh. Cero gua nemu. Kalau man ngerasan, bo, nyegara gunung. Suud di gunung nyegara. Betul panina, man ngeras gembok, dia hingga gunung tu. Sibuk bulé-bulé ulah, San. Oh, nyeledong. Ai, ai. Ai. Kalem pecala. Woi, kayak perasaan. Apa semua? Ai lah, ai malu. Dua cara dua. Iya, iya, iya. Iya, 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 ai, set, kalau Kaget dia pada rame tu. Di sisi kok gampang peleng. Bisa sih gelas kali ini ya. Tukang las tu, las kalau, kalau. Kalau ada barang gue, yo mau las, wadah. Anu, beli Dori, las masih. Apa tu las Dori? Las Karyo. Oh, las Karyo, anu ni. Kalau ada ni, jangan ngambil. Ah, apa sih itu, apa? Pindah kurang dengan jam tamuan, kayak ngudoan. Kau kesel-kesel, dia gini. Nah, ini nih. Tu kurang cai mementang lagi, Pak. Waduh, kini kan melayang udah menang hobi, ada urusan semua sama kan. Aduh, kini, aduh, gitu sih, gitu. Ya, ini kali. Ini canda ya, ini. Dulu, nama lu cemas urusan. Ya, tinggalan deh. Iseng ya, silakan sih, guys. Jangan, jangan, jangan. Iya, iya. Bilang mancing tuh, kan, gitu, kan, gitu. Aduh, ngeri saja. Aduh, ini. Joget lebih, ini. Yang lebih. Ngeri saja. Jadi sih kayak gitu, terima kasih, pasti. Mas, liu masih ada. Apa ketujuan kita nih, raga, mai sih, gitu. Wah, panjak sampai pada unik, tapi tetujon apa pertiwi, sih, gitu. Bang sing kadang demen-demen apa, badan resto, mau calon, gitu, tuh. Mungkin anu pas tua, gede, gagah, di senganan, bedik-bedik, tuh. Napa pertiwi apa, kadang, tuh, gitu. Liu, bang sing sedarongan, di jagat sekali. Pasti kadang lihat teman-teman. Oh, resto kalian, ini resto ini di pusat dasar, gitu. Oh, yén sing mamagi keni jelék, asuk tu, lanang sing sal ikang jenada, mesti kéto. Nah, oh. Wiréhné beli raga né magama jelék asang. Oh, nak keni keneh lada. Yén sing kelaturan tu, sing koné ajak Bali. Nah. Ulian kak didék bisa ajak Bali. Duh, Budi. Yang cara bedogol né, ujang lah bawa payas, bin payas né. Nah, tu nak kan rasa lah manusia kan, itu kena turun, nyapsap, ke beji sih gitu. Nah, tu bocah ni raos sih bisa nyatuang tu, tu nak mula gitu, koné. Sejatiné suba margi itu sih, ya kengken tu. Yén sing suba kengken, ya bener, bawa ngiring tu. Nah, jadi tu. Jadi lah, iling-iling di jo, ya linggih itu yang Betara Siwa. Jangan badan sekro kalau bayu hilang kotor nawang. Yo, tuun mercapada ni paling iling-iling. Oh, tu ke dadu kayu gedé, mirip tu, mirip ni pang sing gitu. Jadi lah, iraga cai kelawan beli sing gitu. Itu saya ndak ada dikenang ni malu. Jadi iling-iling di Jawa itu, sing gitu. Itu bumi madan gitu. Iraga asal-asal tuun diri di mercapada bumi panas gitu. Apa rumah Gegodan liu dini. Apa ado? Ini bumi paling panas. Do raga manusa beli déwa. Oh, benar, benar, benar. Nah, gitu. Jadi beli coba nang petegar apa ini? Apa? Ngerembun-ngerembun gini di raga. Nak ninga yén sing bang, betul gitu. Nak ngomong ninga. Oh, gitu. Durung sadar ampun itu. Né jeg ada kayu gedé né. Kayu gedé, aduh, semelepon. Oh, tuh, tuh, minyak lalu, ini bau bangké gitu. Bangké gitu. Tuh, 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 tuh. Oh, lan kiri-kirian beli. Kiri-kirian yang jadi kiri tuh. Setondén iraga ketemu. Majeng ring Ida Hyang Betara Siwa kelawan Ida Hyang Betari Uma, sing benang iraga. Melapor istilahnya ke swarga loka majeng ring Griya Betara Wisnu. Sing juari mulih. Nah, jani tingas-tingas, sapsap, sapsap, di benu begenep ada di situ. Rerancepan atau apa ya itu? Duh, yang ini jagat ini di sekala ni bedik ngene ni. Sini yang Setra Ganda Maya tu. Itu jasane ni. Begini melikuban. Yen bengu marung-marungan. Oh, tu kayu gede, ada semua kuat. Wih, wih, saja. Ya, jadi jering-jering bakulun kalau orang beli itu. Jangan ngejar-ngejar pasti ini. Oh. Ke batunya kan besar ni. Cai mengkeb. Cai mengkeb malu. Cai mengkeb beli miksik-miksik. Benyam yang sebut. Bu. Oh, kenapa menahan aku situ? Jam jago. Cuk, istilah apa? Kau jam baru apa? Dah sing cibanin. Ini tak tahu tawang ni. Cik, kalau lupa itu ni selalu. Ini aku kan sing nawang. Nah, jadi lalat keriang, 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 keriang. Pajak jering-jering belum kalau nanti. Siap. Ni pemadam bumi tengah, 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 cai. Alus ni tepuk cai, alus. Kaso mak banget. Wah, apa begitu mafia delapan-delapan ada kunang sing. Wenang, wenang begitu pada begus dayo. Dadah ane kunang wong delapan-delapan. Wah! Kasuén, kasuén Madira nyatur di pamedal kaga. Kalagan Madira kasuénan ngundang jagat. Somya Madira kaga, waduh. Sing nyidang kaga. Waduh, kaga. Uri gelis. Uri gelis, datu kaga, uri gelis. Waduh. Uri wasa makane. Oh, meluh genahan. Waduh, kasuénan. Wari sejak saat ini. Udah bikin minukadi pengabdi yang sinuhun yang dulu mirawi pengabdi. Gubernur yang sinuhun benar siwani kunang jagat maya maya. Woi, angen-angen Ida Hyang Mahakala. Macet timbang. Woi, woi, yo itu. Woi. Waduh. Waduh, cangku kabeh. Wasita, wasita, wasita. Woi, maniro, patah, patah. Woi. Waduh. Waduh. Alang nureh patuan. Wéh. Wéh. Kasil, kasil ini. Oh, kasil. Wah. Nah, apa gitu? Kirian, kirian, kirian. Wéh. Yang melencak, Bli, tuh. Melesak, Bli, kadi linggih Ida Betara, Dut. Baru orang mamitan lu aja. Wih. Ngesokan bayu, Dut. Kal ngebrak, Bli, kadi ngejuk, kena sih, Dut. Ngejuk pangaduk, Bli, kadi dikasih kata selesai sih. Dia jadi gini lah, tersundung jadi kekeh sama dayu. Dia mau ubah lah ini juga. Saya. Tidak kok, dari jerako dan sebarang ini. Bocah sing kebuku, biasa sih. Jadi kekeh sama aku dan pedayu nih. Kebeli sing ngerti, masih aku bawenan itu. Cek melesak, menak, Bli, kadi linggih hidup situ. Awak pajak kesayangan, do, itu yang melencak. Aduh, kan kebariakan, ya. Kekeh buat pedayu tadi. Jadi gini tuh. Ini sampai pedayu sih. Sawireh misi rago di kamar. FBI, Densus 88, rago pusing menit, gitu. Jadi si jadelen. Betaran cai, betaran beli, jadi tangi ini. Udah gitu, sasah, itu dari kondang jagat bercobade. Cai laporan, banyak cai, jadi tidak, ya. Sawireh cai, sareng beli yang ingat. Kawéntenan Ida niki ring Sétra Gandamayu sih betul. Oh, benar, benar, benar. Nah, nanti gitu, lan kirian-kirian petang lagi gitu yang menerus. Beli, beli, beli batu. Nang, ngoyong, ngoyong. Wah, ini pamitan lugra titiang Ratu. Riantuk sampun panumayo minakadi pamedal Ratu Hyang Batara Wisnu, tumeduraning gunang jagat mayapada Ratu. Mangda magirih makingkin Ratu ané kanang swarga loka, mangda digelis, digelis tumeduraning gunang jagat Ratu. Nih, nih, Pak, ini. Depan dulu. Tut, siaga-siaga ci, Tut. Beli pacang apeh minakadi pamedal Ida Hyang Betara Wisnu, Tut. Mas déwék cang beli. Nah, pang kéto, pang kéto, betul, pang kéto, betul. Nah, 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 pang kéto, betul. Beli pacang ngiring minakadi linggih Ida, Tut. Masih nyidang, masih nyidang jero pondok, betul dan bukan. Jadi nah itu kelemahan baris ini pasti itu yang itu. ngrangsuk raga busana. Cai matur. Sawiréh cai masih ajak beli minyak kanten riki ring Sétra Gandamayu ané busana. Cai ajak beli belakang itu. Aku itu. Geganggu, ngatonang untuk tadi si pemedali dos itu. Oh, tinggal, tinggal, betis, oh, udah mau uji. Iki jang kecak kecok bebulan teh sampai pada itu. Oh, ternyata sama, pembantu. punika mangkin. Ring sampun ijab iriki ring kunang jagat Sukandra. Sané pacang wuri lampah minakadi Ida Hyang Betara Siwa. Sané mangkin. Yatna-yatna punika mangkin. Jagi muri minakadi lampah Ida. Sigra! Waduh, mamitah lugra titiang Ratu. Titiang minakadi parekan Paduka Betara sané ngriinin minakadi. Kebetulan niki kautus antuk parekan Paduka Betara. Sané wau titiang sampun minakadi ingat inggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané mangkin, reni pang minakadi akasa Ratu. Pastika sampun. Pamedal Hyang Betara Brahma pacang tumedun muri lampah minakadi sepembakat Paduka Betara. Sigra! Waduh, mabener seratan sumpah. Reni pang kacingak malila ikanang akasa sané mangkin uduk. Jaga-jaga, da tuna sayaga. Jagi candra minakadi pamedal Hyang Wisnu, Ida Hyang Betara Brahma. Uduh, pamutihan ku kabeh. Malinggih pun Ida, malinggih pun Ida kabeh, malinggih pun. Ya, Ratu. Sigra! Baik, durus Ratu. Sanggra minakadi pamedal Ida Hyang Betara Brahma mangkin. Titiang dari Lang Agung. Rusa makada. Udah, Ida Hyang Betara Brahma, macam-macam. Ampura. Waduh, lurah. Waduh, paling kurang apa surya. Jago, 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 jago. Bapak kita wakaso, kita orang nugraha, kita ya. Sinuhun kita ya. Lama kali juga. Angga nénten sisal di tangkilan ya. Yata, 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 hanya pulang ke situ. Dapat. Wadah ya, ya, ini semua yang kamu kepenuh. Waduh, mamitang lugra titiang Ratu. Hyang Wisnu begitu mangkin. Retin. Ida semeton. Aduh, sekén manira. Menawan kéngkén. Sampun minab déwa katemu sareng Ida Hyang Betara Siwa. Warah. Warah. Warah begitu mangkin. Sigra. Waduh, pasang. Waduh. Réhning sekadi pendikan parekan manira makaruna. Riwus sampun minakadi kocap, kacingak minakadi linggih Sang Makakalih Ida Hyang Betara Siwa. Katekening rabin Ida Hyang Maha Kali Semah iriki ring jagat sekali. Sané mangkin, banggiang-banggiang parekan manira pacang madu. Sigra! Waduh! Waduh, mawinan nugroho titiang Ratu. Titiang boya sios pacang mileman parekan Ida Hyang Betara Wisnu. Sané kautus tumedeng iriki. Wantah manugroho minakadi inggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané wau sampun minakadi titiang ingat. Irika punapi siring jagat Semara. Irika wénten sétra. Mapesengan Sétra Gandamayu. Irika wénten taler kahyangan Prajapati, nah, irika cingak titiang. Ical ring tengahing sétra. Sané mangkin durus kirang sami semeton Ratu. Sami Ratu. Sigra! Waduh, mabener, mabener, parekanku makarwo. Waduh. Ida Hyang Wisnu Widéwa. Sané mangkin, lan kirian-kirian mapan. Kéto minakadi atur ring parekan I Déwa Makakali. Sané mangkin, wah, kirian minakadi uri lampah. Irika jumujung ané korang kahyangan Prajapati. Kasarya! Pamitan nugroho titiang Ratu Betara Brahma. Réning sané mangkin titiang kari amurti matemahan baris déwék. Sané mangkin lugrayang dumun titiang anunggal jeganda sareng abakdanku. Wusah makada ngiring lumaku nguri lampah minakadi Hyang Brahma. Uduh, amurtian kabéh. Matangi, matangilah nunggal ikang jenana pemangkin. Saksada! Sama anu, anu, malu Hyang Betara Wisnu. Siap, mamitan nugroho. Minakadi, minakadi punakawan kebenaran. Sané mangkin ngiring. Ngiring uri lampah minakadi pamargin Ida Hyang Betara Siwa irika. Sétra Gandamayu. Sané mangkin, sané mangkin, Dut. Alih minakadi inggih Ida Betara, Dut. Adi busan cai masih nawang tongos, Dut, dadi cai lan kirian. Ngiring pamargin Ida. Inggih, sané mangkin durus-durus Ratu Mati. Saksada! Mangkin durus-durus Ratu, durus-durus, durus pamati. Baca cingak, ngiring minakadi linggih Ida Hyang Betara Siwa. Durus, pamati, pamati, pamati. Waduh. Wah, kanti Ini pusat. Ini kuasa ini ada punya kayu gedé ini. Oh, apa ini tu? Beli batu jani. Nah, beli mas déwék jani. Waduh, mapidan nugraha titiang Ratu. Sané wau niki. Kekantenan titiang linggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané sampun mamuti patemangan makanan di masih satinira. Patemangan dulu lami. Sané mangkin wangiang titiang sané menak nunduk adi linggih Ida. Iratu dados pamedalina Ida. Déwék jani. Tuh, cai tulus siapa tuh? Sing kena bentuk. Waduh, singgih mawinan nugraha titiang Ratu. Sané mangkin sampun minakadi panumaya Ratu. Kapendak sareng amurtian pada Betara Ida Hyang Betara Siwa, Betara Wisnu. Kasarengin Ida Hyang Betara Brahma sané mangkin durus-durus Ratu, durus-durus. Riwus samakane. Mijil Ida Hyang Maha Kaluhan Kunang Kayangan Prajapati Mangku. Maksada. Woi, wadi adi sang cekek dewa. Sang aku datang. Woi. Woi, paman anak itu yang mau kali. Woi. Woi. Betara Wisnu cekek itu yang Betara Brahma. Woi. Wasaya. Sebab kebalik begitu. Wara begitu mangkin. Apa minakadi tetujon malira. Datang ane punang sétra. Usang asik minakadi linggih Hyang Maha Kala. Walah. Waduh. Mamitan lugra titiang Ratu. Titiang wajah. Menak minakadi linggih Paduka Betara. Pacang ngrajakin minakadi Siwaloka mangda jangkep kanang murti. Rehni sapaninggal I Déwa. Génjong ané gunang jagat. Sekala wah niskala. Waduh. Waduh, kéngkén. Ripatinggal Ida Hyang Betara Siwa kalawan Ida Betari Uma. Génjong kanang suara itu. Wih, mabener, mabener, mabener. Itu bener berarti. Nah, saya mangkin. Nira pacang. Ngopi susu. Majeng. I Déwa. Sang kalih. Sané dumun rehning rabin manira. Mapawakan Buddha, mapawakan Bhairawa. Tan wenang. Tan wenang. Aduh, itu di swarga. Nah, dikute pawenan. Manira. Masu minakadi rabin manira Buddha nani kudang sing. Wasi-wasi minakadi jagat sekala. Nah, riantuk sampun panumayu, I Déwa minakadi menak. Menak manira iriki ring jagat sekala. Pacang ngelingi mriki, irika ring Siwaloka. Nah, kedagingan. Kedagingan minakadi pangabdi I Déwa baka kalih. Kiwala. Sami mangkin. Manira pacang mapisasah sareng seraké manira. Waduh. Waduh. Adi, adi sang jegég I Déwa. Kurang Yéning sané mangkin sampun minakadi panubaya. Beli pacang ningali déwa iriki ring jagat sekala kéto, Aji. Kéwala drian tuna waspada begitu, sawiréh sampun kapamit antuk bala béga sedaya. Para réntang dalem satus kutus. Bagi pacang pamit linggih paduka I Déwa niki. Sané mangkin pirengang ling Mahiwani. Ritatkala anu atlapet-lapet nénten jelas. Sing tawang tetujon apa ané mai ka sétra. Apa ané mai ka Kahyangan Prajapati tengah lebeng. Sandikala tengah. Wenang begitu anadah antuk para réncang. Satus kutus bala béga sedaya. Mila kali pekepih I Déwa niki ring jagat. Puasa tabik. Aduh, Mas. Adi, kini nyengadi. Wiréh sampun panubaya. Jani beli pacang ngiring genah ring Siwa Loka. Jani déwa kabéh antuk cerakan Ida Betara Wisnu Bakarwa. Riwus nyantos minakadi panyomyan Ida Hyang Maha Hyang Iswara. Kebetulan Hyang Iswara ané kunang jagat matepangan Ida Barong Suwati. Nah, tuh pacang nyomya déwa. Sané mangkin beli pacang ningali déwa niki. Yatna, yatna, waduh. Inggih, pacang tabik titiang beli aku. Durus-durus nek sampun panubaya. Inggih mamitan lugra titiang Ratu, marakan Ratu pacang ngandika mangkin. Santukan Ida sampun enak minakadi. Ngiringin genah irika ring swarga sané mangkin durus mangkin Ratu. Ngiringin genah irika mangda ajeg jagat sekala kalawan niskala mangda jangkep tanah Trimurti. Sané mangkin durus ngiring, ngiring, ngiring. Napas déwék sami. Ayo, mangda Ida durus, durus. Genah ngiringin lungguh. Oh, sarya. Sama kanu. Mati langsung kemudian punah. Jagat sekala mundur angin punah. Swarga loka. Wah, jep, jep, jep. Ayo, ayo, jep, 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 jep. Ini, itu tadi. Waduh, pamitan lugra titiang Ratu. Riwus sampun minakadi. Ida Hyang Trimurti, munggah aning kunang swarga, sané mangkin sampun minakadi. Bala patih Ida Hyang Iswara tumedun aning kunang jagat. Sayaga, sayaga pun mangkin Ratu pacang kasomya. Mangda prasida aning cak irika. Masanding sareng Ida Hyang Betara Siwa. Sok saja. Ida Hyang Bhairawi sampun melesat aning gunung akasa. Melinggih Ida aning puncak gunung Dogiri Dolangir, Lur. Bening marah-marah. Metu geni marah-marah, gobi. Mau di piye naik makin susah. Joko mah pinakut sirik untuk kacang. Nah, jadi sing itu. Jadi rago. Aduh, Betara cai, Betara beli, nggih, minangkadi linggih itu. Jadi itu sampun menika ring pucuk gunung mesti gitu. Mokado sifat alas wudut, reling lidah itu. Mesuang aku. Metu geni ngabar-abar. Siwa Dwara, mesuapi, kuping mesuapi. Penekran itu mesuapi. Jani uyang minangkadi. Sisian-sisian ida wé. Uyang wak sisuk lenda leni, iramu pamekasné. Sing Ida kal nyomia, Beli, sing Ida. Wedding sisan Ida, I Guyang jalan ajian jalan Guyang. Iraga pamekas maan panugrahan. Durga. Wantah iraga ané maan panugrahan Durga. Panugrahan Ida Hyang Sinuhun. Ida Hyang Durga Bhérawi. Sawiréh Ida ring kesayangan. Yén sing Ida, yén anu medal manusia. Ané jani sing Ida. Sawiréh Ida sampun nepat minakadi pucuk gunung Tirta Langit. Pasti iraga pacang mrabéda, guru ning diculakun. Jadi cai Ida Dewa Suryaga. Wah, malu cai. Pastika Ida melarang bencana niki. Sané mangkin sida tuna sayangga. Nyanggra minakadi sepemedal Ida Hyang Iswara tumedun nang punang jagat. Jago-jago cai Tut, jago-jago Tut. Sawiréh metu geni ngabang-ngabang. Maring daksina Tut. Tut. Sing bani mada-mada iraga tekén Guru Ida Hyang Durga Bhérawi. Nah, jani dia. Durga Pang pacang napak ikang pertiwi. Maleregan antuk ora reca matemah. Iya, Pak. Kekejar nang, kejar-kejar. Kalau nang ini, cicing pakraung ini. Cicing pakraung buah ngegalok, di putri. Iraga pacang. Ayo, uru-aru, ini jalan sekali. Réning sampun wolu nugraha. Déning Ida Hyang Betara. Oh, boleh panugraha. Oh, boleh panugraha. Durga Pang. Nah, dadi iraga amarep. Sing iraga bani pangalih minakadi linggih Ida, lenyong tekén wecanan Ida Hyang Betara Siwa. Pacang ngemit linggih Ida, iraga wecanan Ida. Santukan réncang Ida satu satu sampun Siwa. Saya bocah itu, saya masyarakat bumi. Yén suba ni medal jeg sing jadulé. Ora. Para réncang, mau kabéhan, mau dia parak temelun. Sampun kesangro. Antuk, gitu. Cukup, Pak. Ora ning kurang akasa itu. Ora minakadi langit itu, tunggu, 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 itu. Kami lakukan. Jani dengan pemutihan itu. Tut, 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 tut. Kopi lawan bunga, tut, kulit lor, tut. Nih, rencana, tut. Ini yang berkembang, betul-betul. Belah di kampung itu. Guru Gobang kunang jagat Bayapadu. Itu kawisésan Durga Bali. Jani pamekas tuntun minakadi linggih Ida Hyang Sinuwun Durga Bhairawi tut. Mangda tumedun pacang kasogna antuk pada Pétruk Patih Ida. Inggih mamitang nugraha titiang Ratu. Réning sané mangkin sampun manumaya. Minakadi pada Pétruk Patih Ida Hyang Iswara tumedun jagat. Pacang nempuh minakadi linggih Paduka Betara. Sané mangkin terus terus Ratu. Titiang parengan Ratu pacang ngaprih minakadi linggih Paduka Betara. Ratu, titiang jaga-jaga pacang ngaprih. Yén kéné pamikiran Ida Hyang Betara Iswara, tut. Jagi nyobya minakadi linggih Ida Hyang Durga Bhairawi. Mangda digelis. Masikian irika swarga loka. Agung para patih. Bener. Jani suba sanget kok. Antuk ajak tumput sanu iki swarga. Bener, tu mula untuk ngedut. Iraga nang dari pengawé ini. Yo, cai tuna sayaga. Ajak pedih diri ngawé ajak raga. Nangan tu dapat. Ini tu, ini tu, tu. Sing.